TikTok lang tanong kani bitaw kita mga minyo na kasado na dapat magtamod jud ta sa tong kaminyo dili gyud magbisyo-bisyo pareha ng uban mabugnoan na lang kay tungod sa bisyo no padako kay lang sana kanang pagpanapaw dako kay nang sana dako kay kag tulubagon ana sa Ginoo kanang imong binuhatan nga dili maayo mo na bisan pag wad-an kag respeto sa imong bana di jud ka magbisyo kay ang Ginoo nagtan-aw man sa toa bisan og asa ta moadto kabalo gyud siya nakita niya kung unsa atong mga binuhatan dapat mahadlok kita sa Ginoo mahadlok pa nga makasala sa iya kay maura ginay atong kuan sa iya nga wala may perfect kita tanan puro man ta makasasala pero kung tinuyo na gani nga sala nga kahibalutan nga dako na mortal sin na siya inya ato gihapong buhaton kana bugat yun na ni mga tulubagon sa Ginoo kay gawas nga na kay pamilya nga gibungkag dako jud ka kay tulubagon ang pagpanakaw dako kay nang sala mao na dili gina dapat buhaton pero ambot ning uban nganong buhaton man gid nila nganong kalipay man gid nila makasira og pamilya alam to guys istorya lang ning ako ay luoy pud ba kanang mga asawa gud luoy kayo kung mahitabuan an kita ampo lang ta nga kuan di ta mag kanang mga kuan nga ug dunay tentasyon dili magpadala kay kanang tentasyon kanunay jud na ulan to guys God bless sa tanan bye